Close it up. Close it up. Close it up.
Gwynau byd y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Hanes yn ei fynd rhyw tair glas i'r boi. Gwynau byd y rhai sydd arodion, hanes hwy a gan sigaredd. Gwynau byd y rhai gwir o galon, hanes hwy a wylant fyw. Gwynau byd y tanu feddwyr, hanes hwy a elwyr yn blant i fyw. Gwynau byd y rhai ar fudur o achos cyfiawnder, hanes ein fynt yn teyrnas nefoedd. Gwynau'r byd pan eich gwared fydant, ac y chernidiant, ac y diwydiant bob rhagair yn eich herbyn, fy mwyn i, a hwy yn gewydog. Rydwch lawen a hyfryd, hanes mawr i'w eich pobl yn y midfoedd, o blegyd felly yr ernidiasant trwy'r proffwydi, a fiolch gael chwyd. Diwtiwr. Mawr a hyrus i'r seion o Dduw, ac i ti y tyler yn y wyneb. Ti yn hwn a randewi wedi, ac a ti y daw pob nawd. Daiwn, a ddwrwn, ac ymgrymwn. Gostynwn ar ein ffiniau gerbron yr arglwydd yn gweithwyr. Diolchwn i ti yn tad, ac y ras yn cyniatau i ni'n gwrdd i ti glodfori deilw mawr. Ydy yn unig sydd deilw o'n mawr, a chydnabyddwn mae gwaith hyfryd iawn am hydys i moliannu dyn nhw di o Dduw. Podbwrad yr arglwydd am holl galon yn ymarfer y rhai union ac yn y gynulleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd. Gogoniad a hamdrwch yw ei waith hyn, a'i gyfiawnder sy'n ei parhau hyn. Graslan a ffridarol yw yr arglwydd. Diolchwn i ti am destyn ei haddoliad, sef Iesu Grist a'i farwolrwydd. Diolchwn i ti am edrych arno mewn sigaredd. Diolchwn i ti am eich caru ni. Diolchwn i ti am anfon dy far i byd i farw drosom ar groesfred. Diolchwn i ti am ei arglwydd Iesu godi o'r gref yn fyw. Mawr yw dynfeirni a thras tuag ato. Podbwron dyn enw bod Iesu Grist yn geidwad mawr, y ffordd, gwirionedd a bywyd. Modlanwn dyn enw bod Iesu Grist yn derbyn byddu canod a pechaduriaid. Pwy at beidio a chanu am iachal wyliaeth braf, ac sydd yn teimlo grwnydd o liwedd i'r dywad. Wediwn ar i ti agosau ato yn gymanfa hon yn dylan ysbryd. Rhaid i ni gael yr ysbryd glan yn ffys, yn un pan boen yr oliad. Rwyd y bethau fawr. Gwrdd dian canlynion, sy'n bynnag bod cyflwr gesur hon. Sira, cadar yn ha, nertha, ffomna, adrahoina. Ie, achub yma y dod. I'r diben hwnnw o dad, cymer ein harweinydd yn y law. Nertha i'r, defnyddia i'r. Bendigiaeth mandra a thresolder dy hun. Mae dy air yn rhoi gobaith i ni ddiri enot. Tydi o'r sanctau, o dydi ac hwn wrth yn cyfraneddi yng ngoliaeth Israel. Tri gyrraedd fydd yn yr oedra hon. Roedd y gymdeithas gyrraedd i ni, a boed ni brofi pethau nad adnabu'r byd. Cofio'r eglwys yn y dyddiau dyn hyn o dad. Yw had y waith yn nghanol y blynyddoedd. A'n tadau a obaith iasant yn ot, obaith iasant a gwaregaeth hwnt. Ada ti
este vasan atas iboy-boy. Anak Andrea dasan atis kuaran iboy-boy. Kompian ni venti angelas akan berikare harmoniesibus. Terveni dalam saya yang terkodai terbe harmoniesibus and favor. Amen.
Amen. Lord Guru. Jadi go to the venue to lay the school fight. Kabel Davis. Ante. Admarabat Ben Davis. Terus mau dia lagi kental. Kenal tu yang apa ia sedih amal dia. Bagi orang kita mesti ada kaya. Saya overnight untuk berani ada. Saya keras sebenarnya. Aku rasa sesuatu. Akhir video lagi ada. Ada orang kita mesti berani. Ini boleh ini dia ada. Aku nak. Nawi itu mana? Pasal. Mahal kan Malaysia. Rodio dalam Asia lain, Halon, Kasih, ada. Anggres ini orang Adrem pas, Adrem ya terada. Audio is Andy dua, ada. Kami on aplikasi.
Die Holding wedi bod yn gyfarwydd, ond mi ddylai fod. Mae hon yn ddwy arbennig iawn. Ac wrth gwrs y chi yn rydorau yn gwybod beth yw'n cyfeiriad am y medicwr Simon Cheney dweud am yr enw yna. Ac fe ysgrifennwyd hon yn gwybod am chwaer ni'n cael y gwybodaeth yma gyda Mr. Philip Jones yn bod yn rhan iawn ac yn helpu i ni nawr. Tri gyda mi fan yw, nag i ni yn ffordd. Ysgwyd ar y hwyr o'n hamgel i flanna neu i flanna. I flanna neu elf y ddeall a'i ffyr. Cynnwyswyr rwan o aros gyda mi. Gwmwyd yn dweud bod hwn i gyfeithiad o'r testio am y bai yn dweud. Newch chi adroddiad gan y trydydd pennill, newch chi adroddiad gan y trydydd pennill, dim ond chi adroddiad gan yr adroddiad. Ac yna adroddiad gan yr bedwerydd a pawb yn ddod. Ac goffa chi ar y ffordd. Newch chi gan y ffordd o'r ddysgrif, ac yna newch chi godiad eich tad i gwrdd ar ôl. Ond tydi ydi gyfnewid aros gyda ni.
vrouw. God.
how we would have been, you know.
Amorini a Grace Canodi. At the first night, swing the day of the Well, Crown Coloyance, oh, when I wear a tea, the Marawell is the minute, the Bible River, listen here. Not even any address cannot be Hot fish, the river. She's an obvious, only head, she comes up with soul of the hospital of Nat Bakali, and any of us. No, we are Lloyd, and on the bridge, I will go with, and a man. Then more we try, we will go. Well, we also don't need a little. We also don't need a little. Try a veil, however more, and know however kind for me. Happy is the love, see that Sigma, and I can never, I don't know anything with that. My hello, breathe, and somebody, the Buina radio, and somebody, no one will down the windows. My hello, breathe, and somebody over the down the lawn. And then go by, I'm with the young and not a secret. And then go by, I'm with the young and let you the ice, we will on. Happy is the love, see that we have. My story in the Cafe City area. I don't know if we're going to that remedy. Now, where I think I live on the still
근데 팅탄 막 그러니까 아무래도 왜 화요일에 온다면 거기보다 심비라기야 허스킨고 아무래도 카드 허스킨고 어디를 만선 산지로 그다 카드 스테이션이 되겠어 거기에 야구 웰로 제 배탄 무게 받기야 비스를 하면
hamot e whai sin aros ne. Ani nai gorgo sakion gabai. Ana ke tae sin. Kion bonitun hai gabe. Ana ke te Jesus Christ. You are the faith. Self-survey on guile and you on guile and you need as I did. You know, February, I've been there to wait. Any copy of the video, the video in hand, can be copied never. But you can young way on the next side. You are quando nasce il luogo che la viene sul filo della Pasqua, noi ciao e per la
Poi infatti il blocco siamo che giudicavo che sono community o community identity ai dell'azione centrale del test easy a ferma a gerte degli anni non mi fa dare più di essere
i gael hyfforddiant pellach ac fe gafodd diploma Royal College of Organists. Dwi'n cofio un hen wr yn dweud wrth Edrych Olwen yma, yn cofio pan oedd e'n dysgu para'r organ. Sir Albert Hwlan sy'n eich agwyd oedd y stori yn dweud. Oedd dim un organ yn Edrych Olwen ar y bryd, ac yn rhaid prynu pedalboard a roi'r pedalboard wrth yr organ, wrth y piano, wrth y piano, yn y tŷ, a mwyn o gael dysgu para'r pedalboard yr organ. Fel wedi bod yn Llundain am beth amser, beth ysgwylodd i'r pentref, i'r geneddigol. Dod nôl i'r Ysolfen, dod nôl i Jerusalem ar bryd, o beth ar ôl David Evans yn dal i fyw yn Ysolfen, ac wrth gwrs oedd yn 5 mlynedd yn hynna na Cromogyn Evans. David Evans oedd organydd yn Methodistiaid ar bryd, sef yn Sion yn yr hen capelni yma, mae'n mynd symud i'r ffordd i'r brydynu. Ydych chi weld yr hen capel, wrth mynd mas o'r capel hwn. David Evans yn organydd ac arweinydd y gân yn Sion. Hefyd oedd ganddo fe ysgogiad yn nos ar gerddoriau. Ac oedd Cromogyn Evans yn un o ddisgyblion David Evans yn y ysgogiad yn nos yn ei ar gerddoriau. Un arall ydy yn dweud, gofio wedi sy'n mynd y tabar wedi William John Rutland, oedd e'n gweilod yn y dosbarthiadau nos hynny. Ond roedd yn weithgar iawn. Oedd yn cyfeilio i nawdwyr y Cymraeg yn y pentref. Fe symudodd David Evans o'r Ysolfen yn 1993, 1903, fe aeth i Llundain. Fel organydd yn Eglwys Llwyd. A ar y dewiad David Evans o'r pentref, fe gas gerswar ar ei gefnder Cromogyn i ddod i Sion fel organydd. So mae'n rhaid cyfeirio at yn athro David Evans hefyd yn y ffwrdd heno, oedd e wedi bai yn wir Jerusalem gesyn ni yn cynnal y gymanla heno. Ond trwy gysgol David Evans, y daeth yn organydd ar yr eglwys yn Sion. Ac yna, yn Hydref 1914, pan agorwyd y cwpel yma, fe ddaeth yr organydd yn ty. Felly, Cromogyn Evans oedd organydd cyntaf y capel hwn. Peth arall gan nath e'n Ysolfen oedd ymgymeryd at dosbarthiadau nos. Fe gael ei oedd yn lan. Fe ddath y brifdisgybl yn athro ar y dosbarthiadau nos. A dyma rai oedd yn cyffin y dosbarth hynny, oedd Tom Davies a Ifor Rowlands a rei felly ni'n cofio yn Ysolfen. Dyma'r amser mi fydd y ffurfiodd cwr cymysg yn Ysolfen. Ac yn y cyfnod hwnnw, ddethon nhw i gystadlu yn Eisteddfod Genedlaethol Adar Cynnar yn Dinas yn 1915. Ac allan o 30 o gorau oedd y gystadlu cwr Ysolfen oedd yn ddidigol. Ac nid yn unig y cwr a gafodd canmoliaeth, ond yr arweinydd i gafodd gynta. Canmoliaeth uchel gan ddwyorniaeth a bryd hwnnw. Felly mae gyd o'r hanesion swyddogol am Cromogyn Evans yn dechrau yn ystod nedd a ddiwedd yn nedd ac os mewn waith mawr yn Ysolfen, yn ei bentref genedlaethol i'n symud o ddi yma. Dwi'n gwneud eisiau ffaith bod wedi dod at y Methodistiaid. Wel, wrth gwrs, nid dod i leadiaeth oedd e. Os oedd y teulu yn anniwylwyr, yn sicr oedd y tylwch yn Methodistiaid. Oedd gwiri eisiau Rhomaniaeth. Dafydd ddath ar gywir, mae'n dipyn cael ei ddweud hynny gan Methodist. Dafydd ar gywir at yr anniwylwyr, oedd gwiri eisiau Rhomaniaeth
yn aelodau ysgolor yn Sion. Ac mae'r disgynyddion yn dal i fod yn ffyddlon yn y lle hwn. Yr oedd yn cyd y gymerodd ran ar ddechrau'r bwrdd yn disgynyddion y Tomaniaeth. Disgynyddion ar Dafydd Toman. Mae amryw yn y bwrdd heno sydd yn disgynyddion o'r Tomaniaeth. Wel, yn 1919, aeth yn symudodd i Castell Nedd, o'r gamyd ac o'r reistr Lewis London Road. Ac fe'n gymerodd a fel o'r un o'r cymysg Castell Nedd, ochr a ddaeth i wneud am gydwy yn y dyddiad hynny. Yn 1914, aeth i Rhydychen ac fe enillodd Mwsbach. Ac yna 1919 symudodd i Lerpwl i ymwneud â garweinyddiaeth cwr cymysg Cymru Liverpool. Ac yna bywodd i bywyd. Enillodd y difreithriaeth tua 1924 hwnna. Gawodd Dr Tomoki Evans yn gyfansolwr yn beirniad, oedd yn ysgrifennu tipyn ar gerddoriaeth yn cyfnodolion y prif, ond fel arweinydd yr rhagorau. Yn wir, yr oedd yn un o'r ychydig Gymru a chas yn ei amseriad cydnabyddiaeth o ddyn genedlaethol. Oedd yn enwog yn unig yn Gymru na Lloegr, ond wedi ei rhaid gyda yn enwedig ar ôl Eisteddfod Wrecsam 1933. Ond yn sôn fwy ar y funud heno, amdano yn ei waith yn y cysedd, fel arweinydd cyfanfawyd canu, yr oedd yn un o'r mwyaf poblogaidd yng Nghymru yn unig. Oedd neb yn fwy poblogaidd nag yn sicr. Yn wir mewn ambell i gyfanfa, ni ddylai neb arall y tro o gwbl. Rhaid oedd cael y Dr Tomoki Evans. Fel mae cyfeiriad yn y detholiad yma, fe aeth i Ben Machnod ac arwain mewn ceder gyfanfa ar 20 yn Ddynol. Dyna fe, neb arall ydy'r tro. Dyna'r fi, dyna'r arweinydd. Ac fel arweinydd cyfanfa ganu, nid yn unig oedd ganddo ddawn gerddorol neillio, ond oedd ganddo personoliaeth rymus. Mae sawl un, dwi'n mynd i siarad â nhw neu wedi ffyri â nhw ynglyn â'r Dr Tomoki Evans wedi gael wedi bod yn ei matro neu yn cymerio hi'n lyddiadau. Dwi ddim yn ei gofio fe, wrth gwrs. Dwi ddim yn ei gofio fe, ti'n o'n i'n cyfeiriad ar awr. Ond yn cyfeirio ati lygaid sydd gan. Ac eith arall amdano fel arweinydd cyfynga ganu oedd yn gallu dehongli emyn. Iddo emyn oedd yn bwysig. Ac dod yn awdur, yn dod mwyn o na geiriau ac ysgyr ar emyn allan. Mi farw yn sydyn iawn. Fel yma i tuedd y wyth y Tomaniaeth, mi oedd y farw yn sydyn iawn. Ar y 20 o Fawrth 1945. 1930 oed. Oedd wedi bod yn arwain cyfynfa ganu yng Nghen Morfa, tu fas i Fangrano ar y dirgfenner, ar dirgfenner y grwdydd. Oedd wedi dod nôl i Gastell at i draw, i aros, i Don. I sefyll, i aros i fynd i gyfynfa ganu'r Rectrws, Rydaman, y llun yn ynol, sef llun y pas. Ond bydd oedd yn byw i weld llun y pas. I'r angladd yma yn y Tafarnyddo, a mawrion Liverpool, a mawrion Cymru hefyd yn yr angladd.
fe'i gadwyd ei ddillion yn mynwent yn ei gwrt, sef mam neu gwrs o annibynnwyr yn y ffilm yma, yw'n gwistir o'r yma. Ac os ydy am hynny am y beth, neu os ydy gael y beth, ydy gwan am nhw, bod fi wedi mewn i mynwent yn ei gwrt, mae ar wyth croes fawr. Ac ysgrifenedig ar y beth, ddwa y gwestiwn, sirf y byddwn ond gair yn yw'n ni a sai. Dyma beth ganodd un o'r gwyr yn ganodd. Ar dan i o'r a dyn i wyriad. Y wenydd ddefnyddio y deyrnas. Unai emyn a'i gwyniad. Rheiad yr o'ch wyl i'r adra. Rheiad yr o'ch wyl i'r adra. Iawn dywyn ddirged annigonol yma, gyda dwi stori amdano fe. Ar ei gyntaf, pan oedd e yn arweinydd hynny, yn ysefnydd, yn y nyrod. Atgof, rwy'n mynd yn ifanc iawn ar y pryd yw'r stori yma. Emyn yn cael rhoi allan. A'r organiad yn rhoi llyfr hara'r tôn. We don't know that, if you say, we don't know that you are at Sultan who know well learned. I have to go to the class, so I get to read another. Well learned. Man will never be well learned. And where is here taught me? We don't need to understand. Felly, i'r arfer Republican. Mae lot o sôn yn y Goliad y dyddi yma bod eisiau llyfr newid yn ni. Ac eisiau llyfr newid i'r siarad ni. Ond dysgu'r llyfr sydd gyda ni. Yn dal yn bod yn cyffredin i gynnwys lle ni'n cael rhan fwyaf o'r conner sydd yn y llyfr ni. Yn ei tro. A mae hynny roi enw ffresni i'r canu. Mae'n fwy'n allan synw i'r feiriad. A mae'n hyfryd ar gyfeithwyr roi yn mynd mas. Mae'n rhaid aros i'r organles i weld pwy dŵr. Hwn yw'r ben y geiriau, ond yw'r geiriau ddim yn rhan o'n fan. Ond had hwn yw'r ben y geiriau byddwn ni'n canu. Dyma rhywbeth ffres ar hynny. Wel, rhywbeth. A'r ail stori yw pan oedd e yn Sion. Fel oedd yn ardaliad gan y bobl ifanc y Britannig i sefyll tu fas i'r bwrdd. Nes bod ar amser yn ôl yn dyfa i pan i'n fyw ac yn ymal iawn nhw'n aros bwrdd yn dechrau. Bod nhw'n diwedd ar y fynd gyntaf. Ac yna has gwyllt mewn i'r bwrdd. Ac wrth gwrs wrth wneud hynny o'n nhw'n cadw sŵn. Bod ddim wrth modd calon yr organiad newydd. Feddwliodd mae'n rhaid rhoi diwedd ar nhw. Bod yma fe'n rhoi hysbysiad yn lobi'r papur. Ac ysgrifenedig arni y geiriau hyn. Nid mwyn tad, sŵn tad, yna i canu ymynau. Ond ar beth gofio diwedd. Nid mwyn tad, sŵn tad, yna i canu ymynau. I chi gweld mae'n wirionedd yna. Mae'n rhan o addoliad y crysau. Mae'n foddion gras. Moddion i fyw dynnu yn agos at honni. Yn moddion i a'i gael ei tynnu yn agos at honni. Ni'n addoli'r fyw sydd yn cyfaniaddu yn moriant Israel. A dwi'n dwrlu yn dianw. Hyrwyd. Os ydy ni'n talu ffyrgen gwirioneddol. I goffynwriaeth y Dr. Tomothin Evans, mae'n rhaid cadw rai beth yma mewn gwrw hynno. Beth yw'n bendig ni wedi pan yma ganu ddathlu hon. Er clwr i wenw mawr yn yr Ysgris. Amen. How he is being interviewed on the radio one
about the history of the Benedict Case. And the interviewer asked him, well, which is your favourite religion? And he said, I was horrified when I realized that it wasn't one religion. I was saying that I had already defeated 4 victims, like Belial, that only goes to prove what a wonderful man and musician he was. And now he will call on his
Makin madali yung tingkang ito. Mas nakakita nito, Lord, ano ayos ko na dito rin. Ano kayo naman?
Sabinya, ini cuma masuk dulu kan. Biarin orang aja. Istilah orang for di luar di kita di orang malah. Ayam dalam dari ini dan boleh diminum oleh dus. Tahu saja. Bookstore, where we can have What do you know in the hair? I'm going to wear the hair of the man. I want your going on. None we did. I want to stop. It is where he will. And when we are the stormy road, well, not as very high. I'm not sure. I'm going to come to you. Rang more security pass. Rang more.
Pati Kansirbon Arlan Inglego Garos Niger Dr. Joaquin Narwen Dr. Filippo Sibre at Malay Mansori Kalmuyan Dr. Joaquin Kalmuyan Yago Sespe Islam Sim Bayan Chris Bao Wasai dari naik ke Wasai akhirnya beliau yang dari dari naik di ya Wasai ini kan yang menjadi berbu aku dan nama pergi jauh dari tetapi itu orang kerja bah Yo kat pergi. Onaro buli ni rai nai dua na krim do la kores do ada na rai ani. Kalau do rai nai itu tu. Afu tu merah bantu ni. My down and left into in the world. Makin pati kali na. My down and left into in the world. Dan yang lu terasor. Yes, benar sih betul sih. Kebetulan itu kalau baru bersai, kemarin ini berpohon, kami boleh tidur biru, dan kerong dua lebih, nak boleh, kami boleh lebih.
mana kai kita dengar loh. Mana kai suri loh, kami orang friend. Ada ini Bali dari tapi drawing berarti di jalan ekstrim. Hari seorang marami Espanyolnya. Then baru perjalanan. Kalau dibuat drawing.